Мидхъуыддӕгты министрады управленийы ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ фембӕлдысты адӕмон дружинӕты минӕвӕрттимӕ. Фембӕлды ныхас цыд адӕмон дружинӕты куыстыл. Ӕхсӕнадон советы сӕрдар Анатолий Позмогов стыр аргъ скодта дружинниктӕ полицийӕн цы ӕххуыс кӕнынц, уымӕн. Сӕ хӕс у горӕты ӕхсӕнадон фӕткмӕ кӕсын, профилактикон куыст ӕмӕ рейдтӕ аразын. Ӕмбырды архайджытӕ ма сбӕлвырд кодтой, дарддӕр дӕр полицӕ ӕмӕ дружинникты ӕмгуыстад куыд араздзысты, уый. Фембӕлдмӕ ӕрбахуыдтой финансон университеты Дзӕуджыхъӕуккаг дӕлхайады студентты дӕр. Радзырдтой сын, цӕмӕй хорз у дружинник уӕвын ӕмӕ цы пайда у сӕ куыст. Ахуырдзаутӕ ма базонгӕ сты дружинник суӕвыны домӕнтимӕ дӕр. Полицейӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕмгуыстад тынг ахады горӕты уынгты ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕтты закъонхалджыты уромыныл. Ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ рахастой уынаффӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕджы патрулон службӕйы кусджытимӕ рейдтӕ саразын. Ныхас цӕуы профилактикон мадзӕлтты фӕлгӕты цӕхӕрадӕтты ӕмбаладтыл ӕрзилын ӕмӕ адӕмӕн исбон давыны хъуыддӕгты тыххӕй радзурын.